Tangsalo Tripura Government Ayurvedic Doctors Association tei RSS ni Matabari khondoni tei Maharani Vivekananda bedekni luajimung bai Radha Krishna Ashram o khlaijakha kaisa mega health camp. A salo khorok 16 doctor tei kaibrwi pathology ni bwkhaktwi amchaini lukurokno rwjakha sakhamni sep. Vivekananda Seva Ness tei Rashtriya Seva Bharatiya ni bisingtwi Udaipur ni Maharani Hati o Tripura Government Ayurvedic Doctors Association ni luajimung bai Radha Krishna Ashram o khlaijakha mega Ayurvedic health camp and free blood test. A salo mega health camp o manjakha Gumti jilani tangphang Dipankar Saha, jilani khondo Seva Shankar Majumdar tei intellectual Rupam Bhattacharjee tei Doctor Budayan Mukherjee akosong. A salo kok sana thangwi Doctor Budayan Mukherjee sakha, tinini health camp o Maharani amchaini joto SC ST rokno khlaijakha health check up. Abagwi kwbangma bororokno o sep kahamno nakha hwnwi sakha. Tei abono karwibo teibo sakha, kami amchaini kwbangma kwrwi nukhungni bororok jorao sak naijakmayani bagwi dal bidal bemar manjaknani nango. Abono uansugwino tini Maharani amchaio mega health camp khlaijakha hwnwi sakha. Tangsal phungni damchukuni simi chengjakmani health camp. A salo Agartala tei Udaipurni bebagwi kaichidok doctor, kaibrwi pathologist bai khlaijakha health camp. Puila blood test, health check up, aboni yagulo magwnang bakjakha Ayurvedic bithi. A salo bebagwi 800 bororok sep kaham nakha hwnwi sakha health camp o manjaknai ochamarok. Government Ayurvedic doctors association, যেটা বিবেকানন্দ বিজয় মঞ্চের একটা ইউনিট, এবং তার সাথে রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘ, রাষ্ট্রীয় সেবা ন্যাস, সেবা ভারতী, তাদের উদ্যোগে আজকে মহারানীতে এই আশ্রমে একটা আয়ুর্বেদিক চিকিৎসা হেলথ ক্যাম্প চলছে। ঠিক আছে, এখানে অনেক মানুষ অলরেডি আমরা দেখে ফেলেছি। এখানে বিনামূল্যে ঔষধ প্রদান করা হচ্ছে, বিভিন্ন ধরনের আয়ুর্বেদিক ঔষধ প্রদান করা হচ্ছে এবং তার সাথে অনেক ধরনের রক্ত পরীক্ষারও ব্যবস্থা এখানে করা হয়েছে। তো এখনও পর্যন্ত প্রায় শখানেক মতো রুগী উপস্থিত হয়েছেন এবং আরও রুগী এখানে আসবেন, এটা আমরা বুঝতে পারছি বা আমাদের একটা ধারণা তৈরি হয়েছে। এর জন্য আমি আমাদের মানে যারা সেবা ভারতী, মানে সেবা ন্যাসের যারা উদ্যোক্তা, তাদের আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট আয়ুর্বেদিক ডক্টরস অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে, যে আমাদের এত সুন্দর একটা জায়গা ওনারা তৈরি করে দিয়েছেন, যাতে মানুষেরকে আমরা পরিষেবা দিতে পারছি। Bureau Report, Chini Khorang.